Mor Rohingya hingsa fosón goríya bái boináin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video uánor máze añára fractionor babute, sórilla fraction asé, sórilla fraction inor babute fora felaiyí. Fora felaiyí dére onoráre video 11 minitottú 5 minit aní tulá giyé dé. Kiyólla hoilé video lamba óile ekkán bor ói no zagói, gali ai zagói, saá no za. Ítalla video yián 5 minit tui bade arekkán asé dé yián aiyér. Yiáno lamba óibo, añí onoráre baiththá gorí step by step aiyér dé. Ekkán bade ekkán ekkán aiyér, onorá tokká gorí cómoi diyóre saá foribó, cómore kodor gorá foribó. Eén óile añára aijja zaidde, ei ziín fraction asé, apáinki buli hoó, iínoré añára hotilla gorí hísab gorí fariyúm dé. Iínoré aijja onorár muúntu séboti bainní. Ére bútore añáráttu asé dé sair dilla gorí hísab gorí farer. Añí ére buthor máze likkí dé tin dilla gorí. Zaga enaf no, ítalla arek dilla, arek din Allah óite basa rakíle daháiyum. Eén óile ére bútore foóila lombor zibá asé, ibáre hoó dé añáráre apá paleya gontáti. Ingilícor máze hoilé ibáre commutative property, commutative property of addition. Ín hoór baf faiba dé, óuro kelasot tuñí zettót zaiba goi, 9, 10, 11, 12 ikká zaiba goi, e thaimor máze tuñí inore Ingilícot lof faiba dé. Ítara lokkottú Ingilícot dó báñgi diyé dé, ekká tuáñra taratari soturi zagói fán. Aró hoó dé apá paleya gontáti, associative property of addition, ibáre hoó dé Ingilícot. Ar uggwá hoó dé apá tetura gontáti, ibá óile Bormísor máze hoó, Ingilícor máze hoilé identity property of addition buli hoó. Eén óile aijja onoráre tin part goríyóre uggwár uggwár mesal ekkán ekkán zora zora buzáiyum. Iín endilla gorí tinnán gorí zolti gorí onorálla kiyólla anír dé hoilé onorár hañsé añí lesson delivery zibá asé, mani lesson ibá onorár hañsé taraturi céc goríbolla, kabar goríbolla, arekkán kelasot turi faribólla, ki gorí anír dé hoilé bec gorí gorí didde. Onorá kiyál goríba, bec gorí dile skip gorí no zaiyum, step by step explain goríyum. Eén óile yabala, ehón añáráre dahá dé ére, añí ekkán ekkán báñgi di, untú zibá apong asé, íballa añára Ingilícot loilé addition loiyum. Ar motto paleya zibá asé, ibálla loiyum de añára commutative. Gontáti zibá asé, ibálla loiyum de añára property. Eén óile yabala, ítare añára ki goríyum de yián, yián máze hodún añára Ingilícor alphabet loi, ákora loi buzá di. Ki hoiyé dé? A plus B, imyacing B plus A, eén hoi buzá diyé. Tar mani imyacing mani óilde balance gorón. Balance gorón mani óilde, mani ekul loi, ekul loi diniyan fuan. Eén hoó dé. Fuan de yián añára hísab goríyóre saiyum. Eén óile fraction inor duwá fraction aiccé, yaggwá fraction, yaggwá fraction. Dunuwá fractionor máze uggwá sign aiccé, lakna aiccé, íba óilde ki, eén hoilé plus apong aiccé. Ítalla añára apong pase paleya gontáti eén hoiyé dé. Tóile fraction e dunuwáre keéngorí fong goijjum? Eén hoilé añára keéngorí fong goijjum de yián saibor agottú onoráttu ekkán cíc monot asé né saiyum añí. Ki eén hoilé, e duwá cíc fraction duwá fong gorá de de iín har bútore gole, sóar bútorottú. Eén óile, añí hoódi iín dase e dunuwá, ibáyó, ibáyó. 1 by 2 hoódde ibáyó, 2 by 3 hoódde ibáyó. Tará diní zonor tole zibá fañce asé, añára denominator buli hoiyí, fañce zibá asé, e dunuwá fañce dunuwá dhoóñr. Fañce dunuwá dhoóñr ódde tákile, fañe e dunuwá zodi cóñr ódde tákile, ibáre añára ki buli hoói, eén hoilé Ingilícor máze hoilé proper fraction, Bormísor máze hoilé apáin kin, apáin kin sai buli hoói. Eén óile itaráre añára keéngorí goríyum de, step by step saiyum. Foóila cúruttu goríbolla, eçé háttu imyacing diyóre gorí faribá, ar yiántu imyacing diyóre yó goittó mone hoilé faribá. Agottú tóile añáttu yián máze space asé buli, ibáre añí ki gorí dahái, eén hoilé imyacing diyóre dahái. Imyacing di daháile agottú añáráttu ki gorá foribó hoilé, tará dunuwá ibáyor fañce loi, ibár fañce loi. Ingilícor máze hoilé denominator hoó deri. Ingilícor máze ar no hoiyúm, agottú buzí lo. Tuáñra zettó advance ói zaiba goi, video tulle tulle saite saite, onorálla yián Ingilícor máze hoi aiccúm. Eén óile tará duní zonoré añáráttu ki gorá foribó hoilé same, ekku dhilla gorá foribó, fañce ettu gorá foribó. Pañcaitu gorí de ibáre añára Bormísor mazé pañcai yun gorá buli hoói. Eén óile ibáre yun gorí biccón, ebbe nobuzó de fua ibálla didde asan torika óibolla, onorá buzíle bade ki hoilé, ítar denominator ore, ítar denominator mazé ki gorí dim hoilé, miyok gorí dim. Eén óile eçé asé de añáráttu pañcai asé de two, eçé two asé de ítalla ítare multiply gorí dir ki loi, three loi. Eén óile ítar pañc uore mazé asé de, numerator mazé asé de hodún hoilé one. Ítare tolor mazé zettó three loi miyok gorí di, eçé yó three loi miyok gorí diya foribó. Yá bade añí ki dir, plus dir, yá bade taniyum. Eén óile eçé asé de añáráttu pañcai mazé asé de three, three mazé eçé zettó two, ibár mazé three loi miyok di, ehón three mazé two re aníyore miyok gorí diyum. Uore asé de añáráttu ki hoilé two, two ibár mazé tolor mazé zettó two loi miyok gorí di, eçé yó two loi miyok gorí di. Miyok gorí di bade yá bala tarare añára ki goijjum hoilé miyok goijjum. Miyok goille agottú pañcai re miyok gorí, nai tong li cau, six, one, tai tong li tong, plus, yá bade tong na li cau, nai na li li. Eén óile yá bala tará duní zon só, pañcai ki ógiyoi, two ógiyoi, two ógiyoi de ítalla howa loiyum, uggúa loiyum. Eén óile haré odde haré fong goríyum hoilé three odde four ore fong goríyum. Three odde four ore fong gorí dibar, añáráttu neille de ki hoilé three loi four loi milaile mottor seven fa, eén óile hodún faiyé hoilé seven by six. Ekkán failam. Ehón eçé añáráre buzáiye de eçé ki hoiyé eén hoilé A plus B hoi bade, imiya cin di bade, ar mottor hoódde B plus A eén hoiyé. Tar mani óilde ítarare, ítar odde, ítar zagar mazé zaga bodolli de ítalla, ehón B plus A hoó de íba gorí saiyum. A zagar mazé one by two foijjé, B zagar mazé foijjé de two by three. Ehón yar mazé bogora de tákile B muúntu aiccé de ítalla, yar mazé bogora foribó de añáráttu two by three. Yá bade ki diya foribó? Mazólla ekkán asé de ki añáráttu plus. Yá bade ki diya foribó? A zagar mazé asé de one by two. Eén one by two di. Eén óile ítarare añára gorí sai. Óde óde ehón hoiyé fén, dunúware añáráttu ki two gorá foribó hoilé, pañcai two gorá foribó de ítalla, three hoódde íbare, three mazé haré miyok gorí diyum, two re miyok gorí diyum. Yá bade ar mottor ki goijjum hoilé, ítattú asé de two, uore two re miyok gorí di, ítattú three mazé two miyok gorí di de ítalla eçé two do, yá bade plus do, yá bade aiyóre eçé two dahá za, two íbare do, íbare zeén ibár mazé aní miyok di, íbare ibár di zaiyóre miyok diyum. Dile mottor eçé ki diya foribó? Three diya foribó. Three dile eçé uore asé de pañc, uore mazé asé de one, one ore miyok di, uore eçé zettó three re miyok di, uore yó three re miyok diya foribó. Ehón tarare hísab goijjum. Pañcai dunúware hísab goijjum. Tong na li cau, nai na li li, plus, añáráttu dinot nai tong li cau, tai tong li tong. Eén óile tará dunúwa ki goijjé hoilé, pañcai two goijjé de ítalla dunúwa mille de ítalla uggúa loiyum, four odde three re ki gorí felaiyum, fong gorí felaiyum. Fong gorí óre din de six by seven by six. Eén óile yá bala buzá zadde, ítara dunúwa ekku dille óiye de ítalla. Íbare añára endilla gorí de yá foóddi, Bormísor tole two zong eén hoiyóre di, ki ki diyum eén hoilé, fola cúruttu ibár mazé gorí óre faiyé de one by two odde, three by two hoódde íbare faiyé de eçé ítalla one by two plus two by two by three. Íba loi, ítar answer loi, ítar answer loi goi de ítalla, imiya cin diyóre. Eçé asé de ki eén hoilé añáráttu two by two by three plus one by two, ítara dunúwa uggúa giyói. Eén óile añáráttu yá bala buzónot aiccé de, endilla zodi zere zere faile yá gunte ki dihí añára. Zere zere faile yá gunte ki dihí. English or mazé óile commutative dihí. Eçé eçé añáráttu ekkán buzónot matár mazé ana foribó de ki eén hoilé, tará ki piyong eén hoilé, neya piyong gorí zaibi. Ki piyong gorí zaibi ói? Neya piyong gorí zaibi. Matát laga foribó, fottí ekkán asan ói zaibólla. Kiyólla neya piyong goródde eén hoilé, só añára eçé saiddiya, ibá A, yáta. B óilde plus bade. Ehón ar motto imiya cíngor ore háttu zai bade hoódde B hoódde muúntu agiyói, A hoódde hore agiyói, fisóttu agiyói. Tar mani ibáre lot failam de eçé ki piyong goríbo de hoilé ne ya tin. English or mazé hoilé hoibó de place change. Eddúr endilla. De añára apam paleya gontetti. Ehón añára apam paseya gontetti mazé faraiyum. Apam paseya gontetti mazé óilde associative property of addition.